Haudo haheon doho tanguluan ninna Tuhan Yesus. Na mangulu do ganup na porsea diau atik pemate ibana. Jaladang mati be ibana rodi saliling na. Yohanes 10 ayat 25 1:26. Sada jamita ditiki masa di nama rujung ngulu. Damang dainang sudedo colma dang makalo mohon habut ni roha manang arsak ni roha. Aladang tarpasiding colma hamatean tarlumubi di parnguloton persirangan pardagingon sian nama si haolongan. Ala ikon hotdo hapor siaut tatu debatalo nama no pahita jalamulak tu debatado hita. Alaita uhal majoda mangdaina ahado si hanguluhonotta jala siri mangata diganup akan namasa terlumubi taringot tu hamatean ni daging. Ia jolmai rapuh terbatas dang manotong manang tidak abadi parsatokinan jala hamatianima bukti kerapuhan, keterbatasan, ketidakabadian, ketidakkekalan, kesementaraan. Ima bukti sian parsatokina do parngoloton hamatianima buktina. Hajol maun di ujungna ikodo maradi di sada titik napabotohon ya ibana sadiri pe dang boy be menolak. Dia sendiri tidak bisa menolak. Itulah titik yang tidak bisa dihindari oleh manusia. Dia harus pasrah dan tunduk total pada penciptanya. Ikondo di alusi ibana pajuoni nangpe pajuoni makorhon duka manang habut ni roha natung matsai bagas di tonga-tonga ni ganup na makaholongi ibana. Ganup na makaholongi di tonga-tonga ni keluarga. Jala di ujungna sudedo hita ikon menyadari ia hamatianido na menggiring hita manang na mangusuk kita sian ketidakabadiatta tu bagasan keabadian ni debata tu parngoluota na parsatokinanon naso manotongon jala naso adong hagogo onon tu hagogoon na manotongi naso adong batasna. Jalan satu-satunya adalah tunduk, uduk, jala mengului debata. Pasrah ay suadong gogo dihita laho menolak saluhut nai. Pakirimo donaikon adong di ngoluta nama kaporsia ibana. Pakirimo donaikon adong di bagasan parngolota. Ima pakirimo taringot na nidok ni hata ni debata. Ahudo heheon doho tanguluan ni na Tuhan Yesus. Na mangulu do ganup na porsia dia watik pe mate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saliling na. Didok Tuhan Yesus napahoto dihita dia muna amanami inanami
Ia molop salpu pengulut taon. Ngulu parsatok kinanon. Adong do muse ngulu na manot tongi. Solu konon ni debata di hita. Dung salpu hita sian portibion. Ay bohape gogota, bohape sangapta, bohape morata. Ikod do salpu hita sian parngolonon. Alay naing do. Dipangidohot tu hita. Bicam mangulu hita. Naing ma pature-ture hapor siahota. Padimu-dimun pakirimata. Asa molo mate behita. Mate di bagasan Tuhani. Ido pakirimon naik konhot di rohat tabe. Pakirimon nima nagabe jaminan di hita. Salpu pe ngulutta alay adong do ngulu na manoktong na tau le honon ni debata diaka na makaporsyai ibana. Pajupang do musehita di bagasan hatoktongon dohot na tahaholongi nang makahulongi hita. Amen. Di pargugoy debata mahita mga tusi hatanay mga uhon di rohatta hut mangulahon di bagasan haporsyaon. Amen.